Selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi, pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom pemuda-pemudi dan mahasiswa. Kami pelayan dari tengah-tengah gereja kita HKBP Yogyakarta mengundang saudara untuk mau melayani Tuhan melalui gerejanya. Apapun talenta saudara, kami sangat merindukan saudara-saudari mau terlibat melayani di tengah-tengah gereja kita. Kami menantikan kehadiran Anda dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Saya adalah Mama Hansen. Saya bagian dari guru sekolah minggu. Tugas utama guru sekolah minggu adalah mengajar dan membimbing anak-anak untuk mengenal dan bertumbuh dalam iman kepada Tuhan, membentuk karakter dan kepribadian yang baik melalui pengajaran firman Tuhan, serta menjadi teladan dalam kehidupan sehari-hari melalui perilaku dan tutur kata yang baik. Halo semua, aku Bella dari Divisi Remaja. Di Divisi Remaja bertugas untuk membimbing dan membuat ibadah remaja yang terdiri dari kelas 1 SMP sampai kelas 3 SMA. Di Divisi Remaja juga memiliki kegiatan yang menarik. Contohnya, pendalaman Alkitab, pembagian kelas, dan banyak lainnya. Remaja HKBP Yogyakarta. Madisu, Kami dari divisi Song Leader. Tugas Song Leader adalah memimpin jemaat dalam pujian, mengadakan nyanyian sesuai liturgi, dan bekerja sama dengan tim musik agar ibadah berjalan tertib serta penuh sukacita. Hai, kami di sini dari divisi musik. Kami bertugas untuk mengiringi jemaat dan leader dalam menyanyikan lagu pujian.
Hai. Saya Frans Manalu selaku pelayan soundman ibadah HKBP Yogyakarta. Di sini tugas saya mengatur keras pelannya suara, baik itu alat musik, song leader, paragenda, pewarta, dan pengkhotbah. Sekaligus perlengkapan audio yang ada di gereja. Hai, aku Broklen dari Divisi Multimedia. Kami bertugas melayangkan kerja ibadah dan membuat media di HKBP Yogyakarta.
Poros mah dihita salutna. Nuaeng neng tapuka masuk di ulaun perningotan di hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Alai adorang so masuk kita tu perminggota tamado taparade rohado pikirata atong martangyang nahohom mahita sangobas. Amin. Hurian na hinalongan ni Tuhan Yesus Kristus sadarion gok las niroha do ita huriana mamestahon parningotan di ari hana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang ari parningotan non laho lampatuguhon pakirimota pabua dada portibion ujung ni perjalanan ni ngoluta na porsia di ibana alai di surgo do sabulan nito dita alani rap mahita maulupotca di papos doro hatta pabuwa Yesus daong manaik tu banwa gijang tu surgo sambulotai mangarade inganan dihita akan naporsia di bana alani tamado ikon marlas di roha hita di bagasan serep dohot udut di roha ta puji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 57.
marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen songonon didok Tuhani, bahenok kudo sogot namo nangirap dohot au hudul di habang saki, songon au namo nangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugo naso hatudusan, say pargugoi mahami maka porseai anakmu nasasadai si panguluhami, namanaik tu surgo asahu parohahon hami roha banwagidjang, marhide-hide anak hakolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Kamu mah sikat nipatik di pesta paringotan di hananai ni Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di Evangelium Markus bidu 10 ayat sia songonon ma tar surat disi alai anggo Yesus nang mulak mangolu sogot di ari parjolo dung ari sabati di patarida hodo dirina jumolo tusiri Maria Magdalena ima sahatna atong rap mangido gogo mahitalao mangulautca ale Tuhan debata sa pargugoi mahami mangulao no bar tubatik mi. Amin. Amuna akadongan na hinolongan di bagasan serep dohot uduk niroha tatopoti maluhut na pangalauta na humurang tujolo ni debatan dohot tu dongan colma
martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Tuhan debata pargogo naso haturusan jala ama parasiroha dang lomo roham bida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalana asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahen hupangido hami sai sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami sai sesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asi ni roham sai pargugui mahami asa margogo hami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen tabige mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosatta ise be bangulahon akan napinilit di debatado namamitori ise do nabadabu uhum hamagowan Kristus Yesus do naung mate alay dada holan i naung mulak mangulu do jala disyamun ni debatado ibana mangodihon kita hasang hapon ma di debata na digijang amen. Tabegema hatane debata turpuk niari diari perningotan di hana naik ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di buku Pesalmen bidu ono puluwalu mamukasian anak ayat 10 rodi ayat 20 tajahama marsikat sorin dolok ni debatado dolok basan gok akapucu dolok basani ribu-ribu do huretani debata di tonga-tonga nasida do Tuhani ira sinai di bagasan abadiaon puji ma Tuhani ganup ari duk pe di paporsaton tu hita debatado mangurupi hita ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa amen.
taha tidakon maha porsiotai songon nahina tidakon idongata sa porsion disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon di si Maria nagabi-gabian sian todi porbadia adorang so habuguan ido tuhata na tumaon na berdit di banguman di silatus namate terpajal do ibana di hau pinasilang na tuatu banoturu dung ditanam namula bangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogu naso haturusani disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ada Kristen akan nabadia do dia sesan ni dosa do dihatai nama dok mulak mangul sogot daging ni halak nong mate dohot yang luan nasora sudah amin hudul mahamu. Masuk dunia lagi. Naparjolo Ami Parhala Doni Huria HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta
Upasat tami selamat datang ma di hamu akadamang do daidang anggi iboto inaribut dinarap hita di bagasan sadarion di pesta parningotan di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tuban wagijak tamado pasaton nami tabi di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus oras madihita saludna napaduahon ya topik di bingkuta sadarion ima tarhicat Yesus tuban wagijang jala ro ibana muse sunggul-sunggul naparjolo di hari sadarion ima parningotan manang pesta parningotan di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tuban wagijang jala HKBP Yogyakarta patupahon parmingguan opat tali ima onom tolupulu di bagasan Hata Indonesia pukul sia di bagasan Hata Batak pukul 15.30 di bagasan Hata Batak pukul 17.30 di bagasan Hata Indonesia sunggul-sunggul napaduahon ya di hari Minggu hot do hitamar Minggu muse songana somal di opat sesi kebaktian ima onom tolupulu pukul sia 15.30 dohot 17.30 jala diaka pertanyaan buah-buah pertanyaan tu hari Minggu pe anon di Paadar Huriata ima sunggul-sunggul dihita di bagasan sadarion orasma dihita saludna Marede hita sian bukuede nomor 637B. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mengaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Selamat hari hananaik matu hita saluhutna. Widah hamia kama kenang torop dohita namar minggu di parminggu atas sadarion jaladong tutup piga-piga ruas ni Huriata udok majolo na odo perak rap bergabung dohot hita di parminggu atas sadarion akamanami nanami sian luat nadao na sekaligus berkunjung liburan di kota pendidikanon tabenami tututu hita saluhutna selamat datang jala Tuhata mamasu-masu akama kainang di pesta parningotan di hananaik di Tuhan Yesus tabuka matrupuk jamita sian ulau ni apostel bidusada ayat sada tu ayat 10 sada kisah para rasul pasal 1 ayat 1 sampai 11 ujahok kami mah di Hata Batak songnon matar surat nungasidung nian hubahen ale Theophilus bari tanah parjolui tarengotu saluhut ulaon dohot poda napinukani Yesus
sahatro diari haicatna dung jolo dipatihi ibana marhite-hite to dipurbadia aka apostel na pinilitnay dung salpu haporsuhon na tinaunay di patadapod do dirina mangolu tunasida marhite-hite lantadda ima napi nati radiahonna dirina tunasida leleng ni 40 hari dohot makatahon taringot tu harajaw ni debata. Jadi dina domu ibana dohot nasida dipatihi ma naso jadi meret nasida sian Jerusalem sojolo dipaima baga-baga ni amai nabi nege munai sian au ninna ai aek do didihon si Johannesi ala itu dipurbadia do didihonoton tuhamu dang pola piga arinari laus disukun akan apungui ma ibana akanin nama pajongjongon mu masadarion ale Tuhan harajaon di Israel alainin nama mandok nasida dang ro dihamui uboto taun na manang obasna nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalaon muna do hagogoon nito di purbadia na songgop tuhamu gabe si tidangiku mahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria saat ro di ujung ni tanoom jadi dung didok songoni tarhicat maibana di panot noti nasida dungi di holipi obuni maibana sian jolo ni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalahoi tugijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namarilang linang akan nama dok oh hamu halak Galilea aha masai jongjong kamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi natar hicat sian labung muna tu banua gijangi narodo ibana sugut songonani damuna ibana laho dopak banua gijangi ima sahati turpuk aka amang aka inang ahado situhu ni parmingguat tasadarion molo ikon roh hita marminggu di pesta hana naik di Tuhan Yesus ahama hira-hira tujuan na parpungwata kama kainang nekopola lahu ibana tu gereja mamestahon pesta perningotan Tuhan Yesus on olodora adong pamikiran nasongonon untuk apa Yesus pergi untuk apa lagi Yesus naik ke surga dang tumagon ibana di portibion rap dot akasisianna rap dot hita na porsia di ibana akamang kainang poin na parjolo nanayang hupasat hami di pesta perningotan di Tuhan Yesus asaon matutu nagabihagogo di hita jala alus tu sudi halak nang tu portibion domu tu hatani Tuhan buasa polai komborhat Yesus tu banua gijang na parjolo ima nasian banua gijang do Tuhan Yesusi alasian banua gijang do Tuhan Yesusi alani ikon borhat maibana muse tu banua gijang mulak maibana tu habangsana mulak ma Tuhan Yesus tu bagasna mulak ma Yesus tu hamuliaonna ima alus na parjolo kenapa Yesus harus berangkat harus pergi ke sorga na paduahon tersurat di Yohanes 14 ayat 2 buasai komborhat Yesus tu banua gijang ala di banua gijangi Yesus naing paradeon inganan tu akan porseya atau ngakamang kainang moloborhat pe Tuhan Yesus tu banua gijang paradeon inganan mudo inang paradehon inganan mudo amang paradehon inganan niya kana porseya asadong tutu jabutta di banua gijangi udok majolo asadong tutu kaplingan niya kana porseya di banua gijangi
molosodong tutu di portibion bagas semua kamang hola nama ngontrak kamu di son bagas semua kainang hola nama ngontrak kamu di portibion alai anggo di Banua Gijang dang mengontrak behita. Alani molo tapodo muho do trupuko nakama kainang ti topik ni minggu sadarion di parningotan yang naik Tuhan Yesus tarhicat Yesus tu Banua Gijang jala roi bana muse hudok nakingan marhite mudar ni Yesus naung sakabona aurap dohot hamu dohot ibana marhite pakokop di Tuhan Yesus di hau pinar silangi di leon debatado asini roha asa tarsurat parjabar hita di Banua Gijangi tagaris bawahi mak nunga di leon debata di hita asini roha asa tarsurat guarta di Banua Gijangi nuaing cuku-cukun di hita kama kainang hita namar minggu di sadarion cuku-cukun yang di hita molo mulak muse Yesus ya Banua Gijang tu portibion boha dapat di Tuhan Yesus tuha porsion mi ala nakingan didok suruh-suruhan itu songon dia ibana borhat songon itu anon parmulak natu portibion jalan nakingan pedi hataha porseon tahati dakot do rodo Yesus muse na padua halihoni cuku-cuku nuaing molo rodo Yesus nuaing anon na padua halihoni boha dapat di Tuhan Yesus doho amang dapat di Tuhan Yesus doho inang renungan maon dihita kamang kainang asa on matutu nagabe barita nauli dihita nunga dihita nunga parjabar hita di harajau nai boha idaw ni Tuhan Yesus matok tong haporsion mu manang songo dia do tutu molo apostol Paulus madok di Filipi 2 ayat 12 didok do di bahasa Indonesia songonon kerjakanlah keselamatanmu. Sudah sama kita sekarang keselamatan itu melalui anugerah Allah, sola gracia, amazing grace. Sudah sama kita anugerah Tuhan itu, sekarang kerjakanlah. Ina si Paulus matuhita kama kainang. Rori na posubulu nang remaja di parminggu sadarion. Kerjakan keselamatanmu lapatana pertahaton maha porsionmu. Pertahaton ma. So tung doa non ro Tuhan Yesus padua halihoni dang dapat Tuhan Yesus so. So tung doro Tuhan Yesus padua haleoni lulu Tuhan Yesus di dia dosia dui alus napa tuluhon buasa ikon borhat Tuhan Yesus tu Banua Gijang Yohanes 14 ayat 10 itu iko borhat Tuhan Yesus ala janji nai borhat peau tu bagas di damang alai lehonok kudo para klaitos tod di porbadia tuhamu ahadul patanio nakama kainang borhat pe Tuhan Yesus tu Banua Gijang alai di jajion ibana do pasahaton di Tuhan Yesus matuhida todina ibana di bagasa todi ima to di porbadia nanaing anon tarayahon di minggu Pentakosta atong boy madohno takama kainang borhat pe Tuhan Yesus tu Banua Gijang alai toktong do ibana mandongani hita marhite to dinai unang tadok di bagasa diri ta Tuhan molo borhat peho tu Banua Gijang berarti Tuhan absen Tuhan tidak hadir dalam dunia ini daw Yesus Tuhan kita itu tidak pernah absen Yesus Tuhan kita itu tidak pernah tidak hadir dalam kehidupan kita ala ibana madok borhat peau tu Banua Gijang lehonok kudo tuho para klaitosi atong satu tikio nakamang kainang jala molota pa adar muse di Matius 28 ayat 20 dokdo donganaku do hamu ganup ari rasi rasa roh ajal nia sianganon atong satu tikion Tuhan Yesus rap dohot hita amen bah ala jam 9:30 dope ala agak hatop do biasana molo 9:30 tik-ting dope kor 1 jam 10 sidung jamita 1:11 atong
tong molo pesa jom jamita yon nakama kenang ate ala songoni do molo di Jogja ikon dapat tuh sada setengah jom dangi on holang kata pengantar do pedu kan do situhu di Parmingguota pinata orang majo dugi masuk mahita di Trupukong ale Theophilus isi do Theophilus godang doa ke penafsir nama dok pejabat di bagasan harajan Rom na porse itu Tuhan Yesus oke. Ale deba penafsir madok Theophilusi ima au rap dohot hamu ahado horoha pangatus ni Theophilus di hata Junani didok do Theophilus ima sahabat Tuhan ale ini debata atong hita do akama kainang simbol na margoar Theophiluson sahato Trupukon dihita ale ruas di HKBP Jogja dot ruas partisipan naro di Parminggu sadarion on majamita di pesta perninggotan di hari Tuhan Yesus di patorang nakingan 40 hari dung hehe Yesus siantanomani di parade ibana do 40 hari laho mamemehon mengajarhon hatani Tuhan tua kasih sianna aposteli puasa ikon 40 hari ala 40 hari di Bibel di Alkitab itu artinya masa-masa persiapan 40 hari romardalan akabangsui di halongonan sahatu tano Kanaan 40 tahun mak bere kita mah 40 hari mah turun roh dan tiki zaman si Noah 40 hari 40 malam 40 tong nuaing angka 40 pe adong dodison berarti angka 40 dalam Alkitab ialah masa-masa persiapan di parade Tuhan Yesus maka sisiani ala di boto Tuhan Yesus na imborat ma ibadah Tuhan no gijang atong molo borat autu banua gijang pohado no yakasisiakon ala adong dosada na manjai ibana masih Petrus di boto Tuhan Yesus to songon dia porsionnya kasisian nai tiki ditakup ibana lari bedo kasisian nai atong alani ido ikun huparade mak na Tuhan Yesus mah saladeng 40 hari asa hot asa tugu haporsionna ido di pataridahon ma diri na itu kasisianna mengajarkan ulang menginstal ulang mengingatkan ulang apa yang sudah pernah diceritakan Yesus, diajarkan Yesus tiki mangolu ibana rabdot akasisian nai HP lucu nah bere kita mayat onomi suku-suku ni akasisian nai Tuhan pajojongonmu masa darion harajaun Israel bah ini lucu ini etnam ini gait do suku-suku non padahal Yesus sudah mempersiapkan 40 hari mengajarkan mereka ini tapi kenapa masih ada pertanyaan ini pikiran para murid ialah Tuhan gimana kapannya kau bikin ini kerajaan Israel sama seperti kerajaan Daud pada waktu itu biar kalah itu bangsa Romawi itu biar kami jadi jenderal atau kami jadi tangan kananmu atau kami jadi panglimamu jadi konsep berpikir nia kasisiana bagaimana Tuhan saya hidup nyaman di dunia ini senang tanpa sakit, tanpa penderitaan, tanpa kelaparan karena saya pasti akan jadi pejabat kalau Yesus mendirikan kerajaan politik di dunia ini HP nungau 40 hari dah diajarhon ale tong dosongoni pamikirion perspektif dia kasisianna atikna songoni do hita kama kainang ido nang yurok atikna manggobarhon ni pamikiriota do pamikirioni sisian naon nunga ringgas hita tutu marminggu ringgas tutu hita partangyangan ringgas hita tutu martang yang tutuhan ale cuku-cuku ni sisian naon cuku-cuku ni hita doi Tuhan sampai kapan penderitaanku ini berakhir
Aku datang dari Siborong-borong, aku datang dari Sibolga, aku datang dari Dolok Sanggul, aku datang dari Porsea, mencari kehidupan di Yogyakarta ini. Sudah 20 tahun Tuhan aku di Yogyakarta ini, tetapi hidupku masih menderita. Tuhan, kapan ini berakhir? Sampai kapan Tuhan aku seperti ini? Tidak jelas kehidupanku. Banting tulang aku kerja Tuhan, pergi pagi pulang malam, pergi pagi pulang malam, tapi masih banyak kekurangan Tuhan. Sampai kapan Tuhan ini berakhir? Sudah pergi aku Tuhan ke Singapura, sudah pergi Tuhan aku ke Malaysia untuk berobat, tapi belum sembuh-sembuh Tuhan. Tuhan, sampai kapan ini berakhir? Akamang kenang, cuku-cuku ni sisianna, cuku-cuku dihita doi. Seimara nata suku Tuhani. Sampai kapan Tuhan? Sampai kapan Tuhan penderitaanku ini berakhir? Mulai aku berumah tangga, marungan saripe yau, alai satu tikion nga 10 tahun nau dakea penderitaan ini morot sia nau Tuhan. Saya marbadai doa dot inatakku Tuhan. Dakea habi mardame Tuhan. Sampai kapan penderitaan ini berakhir Tuhan? Moloro alus di Tuhan itu hita kama kenang atong sadarion detikon sidung ma hapor suhonmu olo do hita. Moloro Tuhan itu tuh mengelusi hita sebadua gijang atong huta suit. Detik ini, saat ini berakhir penderitaanmu. Maukah kita? Berarti mitop do kan? Mitop. Mau lo bahasa gaulna meningsoy atau meninggoy. Iya kan begitu kan? Karena permintaan kita toh, kapan ini berakhir Tuhan? Datang Tuhan itu untuk sekarang bisa. Mau kau? Biar kita maado alus di Tuhan Yesus kama kenang dung ro cuku-cukunya kesesian ayat pitu ma. Dang ro dihamui uboto taon na manang obasna atong dang urusatai. Dang urusanmu ya mang. Dang urusanmu inang. Dang urusanmu ina poso bulung molo memang lo jahomar nululi parbinotoan di Yogyakartaon. Mardoga kodok kobar siajar di Yogyakartaon. Dang urusanmu sampai kapan Tuhan? Atong aha ma urusata kamang. Atong aha do urusata kainang. Urusan kita ialah kerjakan keselamatanmu. Titik. Pertahankan imanmu. Lakukan yang terbaik dalam hidupmu. Martangiak ko. Lanjutkan kehidupanmu. Karena kita yakin songonahu patrona king Matius 20 ayat 20 dongan ini dibatado hita. Oleh karena itu berkat Tuhan ialah ketika Tuhan mau hadir dan memberi kekuatan bagi kita dalam segala hal. Itulah urusan yang percaya kepada Tuhan. Kerjakan saja, perbuat saja, bekerja saja, berobat saja. Urusan Tuhan nanti pasti ada. Ala adong do ulau ni debata, ala adong do ulau ni jolma, atong tau lama hita, mangula mahita. Kerjakan saja, lakukan saja apa yang terbaik. Yakinlah Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Amin. Nganeng habison. Atau ngakama kainang margogo mahita. Idu nakingan di panot-not ya kasisian nai Yesus tuban wagijang kan. Mungkin radong sada sisiana songono nate. Ada kia tong dibereng atong. Dibuka si muka udap dainya. Roma suruh-suruan ni marhua do hose tu sokko borhat maho. Kita pese songoni dorate. Sedopak kijang terus kita mamereng. HP adong do persoalan kehidupan. Adong do tantangan. Adong do perkerejoan. Idu nakingan di patorang Tuhan Yesus borhat maho. Ima di ayat walui. Tu Jerusalem, tu Judea, di Samaria. Ini kan apa ini ya? Peta penginjilan ini. Yerusalem itu artinya tempat keluarga atau teman pekerjaan. Artinya skop terkecil. Kan Yerusalem. Ke Yudea,
Yudea itu kan dekat dengan Yerusalem itu. Komunitas atau lingkungan, jaringan terdekat. Samaria ini musuh aloni halak Yahudi doon. Perbedaan suku atau perbedaan bahasa sampai ke ujung bumi. Kalau para murid ditugaskan Yesus, pergilah ke Samaria, pergilah ke Yerusalem, Yudea, Samaria, ujung bumi. Ini juga ditugaskan Yesus kepada kita. Asonang kolam mabereng tu benua kita kamakenang alebereng madiportibion tong. Bagaimana? Apakah saya sudah mengabarkan firman Tuhan di tengah-tengah keluarga? Apakah orang tua sudah memberikan yang terbaik bagi anak-anaknya? Apakah kita sudah memberikan yang terbaik bagi teman-teman di gereja ini? Yudea, apakah kita sudah memberikan yang terbaik bagi orang-orang yang tidak menyukai kita? Samaria, apakah kita sudah memberikan orang yang terbaik bagi orang-orang yang tidak kita kenal sampai ke ujung bumi? Itulah tugas kita sekarang. Parpudiate, adong matutu, sadadak danak SD, tangis-tangis maibana mulak tujabuna, guarna si Ayon marga X. Oma, mangalualu maibana tu makna di cahaya kedongak ku aku oma. Songon dia patorang maju diduk akadongak ku oma. Ayon dang masuk ke tu surgo. Buasa duduk de buku dei surgoi sabulut tadui dang adong be si Ayon bisi atong dak tu surgo Ayon margait ate song ido halak batak kan dung seorang dak lenaki dibereng kursi si kursi maguarna, dibereng keyboard maguarna. Jadi boy sajodo adong si Ayon nate alay manang buah HP akahalak na porse tu Jesus masuk do tu hangulo na manoktong alay ta partahaton ma. Amen martanyang mahita. Moliate ma diho ali Tuhan Yesus di pesta perningotan ni hana naik di Tuhan Yesus sadarion di paposodo rohanami baboa na di para dihoro Tuhan inganan dia kena porsia di banua gijang atong songon halak na porsia hami di toho Tuhan ikut dohami mempertahaton ha porsion nami molo tungpe didok na kingan ditrupukon rodo Tuhan Yesus dapat dua halihon dapat memahami Tuhan porsia tuho disodohami di parmingguanon rapdohot akar ruas partisipan pasu-pasu mahami luhut na Tuhan dia kan niulan di tangan nami dia ka perkerejoan nami manang di dia ka manami na nami na posubulong nami mangula kaulaon sinur na pinahan magabe matutu na niula tu akar ruas ni huriam na marsahit pergogoy na sida Tuhan pamalum ma pahiras pamatangna dia ka pergumulan hidup na berumah tangga suami istri orang tua dengan anak manang dia tutua ke Tuhan pergumulan di ruas mon nang dia ka perkerejo ape pos rohanami ubel gadoho sian akka parsorio di ruas mon ale Yesus Tuhan nami mula kami sian parmingguanon tu bagas nami ganup rapdohot ruas partisipan saleleng di Yogyakarta nasida Tuhan lahu liburan pasu-pasu mak manang sadiari nasida Tuhan maninggalhon Yogyakarta kota pendidikan non mulak tu kota nasida dongani ma di begasan haipason atong Tuhan sahat diho matutu parngoluan nami ruas mon nang negara nami nang luat nami Yogyakarta marhite Yesus ay martang yang mulia te madiho amen mare di bahita tapasahat mapilian. Surgoi sang kulon
patangnya kon ma peleata tu debata martang yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo haroron ni saluhut seleon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masya na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asaw para siya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite to dim asalam utada hami gudang ni seleon lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nong manaik tu banua kijang na hudul di siamuni di bata hasangapon dot hamuliaon madihoro di salingilingna na marasi roha do haminuaing ala naung monak ko jala di pabakit di bataho gabi raja di atas di saluhut halongangan do sude dalanmu adi pato turuhor dirim tutoru ni saluhut ale gabi tumiboho sian sa sude jala maruli guarmu asa lopit saluhut ulu nitot laho marsobbatuho jala ganup pamangan marhata poton hodo Tuhan moliate marohanami tuho ala nong diukap hodalan tu banua kijang gabe situa malipo na mengodihok kami tu debata saya pasu-pasu mahuriam na maringanan dope dihasenganon pai mamarpungu hami tu labungmu saya pasaut membagam-bagam tua kasuruanmu lehon tu nasida sahala dohta gogor saya banua kijang asa marmulia guarmu di portibion saya jari maka partohonan di huria masobar tulo moniroham akaturan pamicangon doh panugudugunan ya turhon nasida di huriam saya gonggomi jala paretai mahuriam di tanoon asalam rarat jala monak kuriami lehon pistaran saya banua kijang tua kainduk nami tua kapadita guru doh tua kasih tua asalam maraturan huriam di tanoon saya pajongjong harajaunmu di bagasan rohanami asa marhiras ni rohami mengoloi dohot mangyutokko pahot marohanami tuho asa huhati dako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami saya payan mahatam dohot dameni huriam asa huingot hami idada hasyanganon inganan nami alai di banua kijang di labung mido saya ramoti mana mengonggomi hami dohot raja dohot suruan na pinabakitna lehot tu nasidah pistaran saya banua kijang dohot uduk ni roha asa dohot nasidah mengoloi paretam pasu-pasu masaluhut parpunguan ni hala Kristen saya homa gabedungan nasida jupang marpungu di gereja di parsikolaan nangpe di bagas nabe saya lokangi sia kami dosa sude na pasorato kami di hasyanganon saya lamalungun kami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai amin ale amanami na di banua kijang saya pinorbedia maguarmu saya Roma harajaonmu saya saut malomoni roham di banua tongaun songo na di banua kijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami una kami to gihon tu panguncunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim